Imagina que despiertas en medio de un bosque inmenso. El aire huele a pino, a hojas húmedas y a tierra fresca. Los rayos del sol atraviesan las ramas altas y juegan en el suelo como si fueran pinceladas de luz. Entre ese paisaje majestuoso vive un oso enorme, de pelaje espeso y mirada noble. Su nombre es Big Bear. Big Bear no era un oso cualquiera. Mientras otros preferían pasar sus días descansando cerca de los ríos o buscando frutos dulces, él soñaba con algo más grande: descubrir lo desconocido. Desde pequeño solía sentarse frente a la montaña azul que se alzaba a lo lejos, preguntándose qué habría más allá. ¿Acaso nuevos valles, animales desconocidos, paisajes aún más hermosos de lo que podía imaginar? Una mañana distinta, justo cuando la bruma aún cubría el bosque como un manto, Big Bear sintió que había llegado el momento. Se levantó, miró su cueva una última vez y con un paso firme comenzó su viaje. El camino no era fácil. A cada paso, el bosque le ofrecía una sorpresa. El canto de un ave nunca antes escuchada, flores silvestres que se abrían al amanecer y el sonido lejano de un río que parecía llamarlo. Big Bear, con su gran cuerpo, avanzaba lentamente pero con decisión. Su primera prueba fue justamente aquel río. Un caudal inmenso de agua cristalina bajaba con fuerza desde la montaña. El reflejo del sol lo hacía parecer un espejo en movimiento. Big Bear lo observó con cautela. Sabía que cruzarlo no sería sencillo, pero no pensaba retroceder. Con un rugido valiente, se lanzó al agua. El río intentaba arrastrarlo, la corriente lo empujaba sin piedad, pero su fuerza y determinación eran más grandes. Con cada brazada avanzaba hasta que finalmente llegó al otro lado, exhausto pero victorioso. Al salir, el agua caía de su pelaje como una lluvia propia, y en ese instante escuchó un pequeño quejido. Entre unas ramas caídas, atrapado y tembloroso, había un zorro. Big Bear lo observó y, con un movimiento cuidadoso, apartó las ramas. El zorro lo miró con gratitud. Sus ojitos brillaban de alivio, y con un gesto amistoso, se adentró en la espesura. Ese momento dejó una huella en el corazón de Big Bear. Comprendió que las aventuras no eran solo para uno mismo, sino también para tender la pata a quien lo necesitara. El viaje continuó, y con cada día la aventura se volvía más intensa. Subió colinas cubiertas de flores silvestres que parecían alfombras de colores. Corrió libremente por praderas abiertas, donde el viento golpeaba su rostro como si lo animara a seguir. En las noches, bajo un cielo estrellado, se recostaba a mirar las constelaciones. Se preguntaba si cada estrella representaba un sueño por cumplir. Sin embargo, no todo era calma y belleza. Una tarde, mientras avanzaba por un sendero estrecho, se encontró con un precipicio. El puente natural que lo cruzaba era apenas un tronco caído, delgado y resbaladizo. Big Bear dudó. Su tamaño hacía que un paso en falso significara caer al vacío. Pero en su interior había una voz más fuerte que el miedo, la voz de su deseo de avanzar. Respiró hondo, puso una pata tras otra y con cuidado extremo cruzó el abismo. Al llegar al otro lado, sintió que había conquistado no solo el precipicio, sino también un pedazo de sí mismo. Más adelante, el bosque cambió. Los árboles se hicieron más altos y densos, tanto que apenas entraba la luz del sol. El ambiente era misterioso, incluso un poco intimidante. Allí escuchó un sonido grave, un rugido. Entre las sombras apareció un lobo enorme, de pelaje oscuro y ojos que brillaban con desconfianza. Big Bear se tensó. El lobo comenzó a rodearlo, gruñendo, mostrando sus colmillos. El enfrentamiento parecía inevitable. El lobo atacó primero, veloz como un rayo, pero Big Bear reaccionó con la fuerza de un gigante. Rugió tan fuerte que los árboles temblaron. La pelea fue intensa.
zarpazos, saltos, movimientos que parecían sacudir el suelo. Sin embargo, Big Bear no peleaba por orgullo, sino por defenderse. Con un último rugido, mostró al lobo que no tenía miedo. El animal, sorprendido y vencido, se retiró lentamente entre las sombras. Big Bear quedó jadeante, pero firme. Sabía que la verdadera fuerza no está en ganar todas las batallas, sino en enfrentar los miedos sin huir. La aventura siguió, y también los momentos hermosos. En una pradera cubierta de flores amarillas, conoció a una familia de ciervos. En lugar de temerle, lo rodearon con curiosidad. Los pequeños cervatillos incluso jugaron a corretear a su alrededor. Big Bear sonrió en silencio. Era como si el bosque lo estuviera aceptando como uno de sus guardianes. Con el paso de los días, el oso aprendió a escuchar la naturaleza. Descubrió que el canto de un pájaro podía advertir de la llegada de la lluvia, que las hormigas sabían dónde encontrar comida y que incluso el silencio tenía un mensaje, el de la calma y la introspección. Su viaje lo llevó finalmente a lo alto de una gran montaña. El ascenso fue agotador. El frío calaba hasta los huesos y cada paso parecía pesar más que el anterior. Pero cuando llegó a la cima, todo valió la pena. Desde allí, el mundo se extendía como un lienzo inmenso. Podía ver los ríos que había cruzado, las praderas donde había corrido y el bosque infinito que lo había visto nacer. El amanecer pintaba el cielo de dorados y naranjas, y en ese instante, Big Bear comprendió lo que tanto había buscado. Su aventura no era solo para descubrir paisajes, sino para descubrirse a sí mismo. Entendió que cada obstáculo, cada encuentro, cada paso dado, lo habían hecho más fuerte, más sabio y más consciente de lo importante que es vivir plenamente. Cuando descendió de la montaña, su corazón estaba en paz. Regresó al bosque con una nueva mirada. Lo que antes eran árboles comunes, ahora eran gigantes protectores. Lo que antes era un río difícil de cruzar, ahora era un recordatorio de su valentía. Esa noche, de vuelta en su cueva, Big Bear cerró los ojos con una sonrisa. Sabía que esa había sido la aventura más grande de su vida, pero no la última, porque un espíritu curioso y valiente siempre encuentra un nuevo camino, una nueva historia por vivir. Y así, entre el susurro del viento y el brillo de las estrellas, la historia de Big Bear quedó guardada en el corazón del bosque. Una historia que nos enseña que la vida misma es la aventura más grandiosa y que solo los valientes, como Big Bear, se atreven a vivirla sin miedo. Es así como termina la gran aventura de Big Bear, un oso que nos mostró que la valentía, la curiosidad y la bondad son la clave para descubrir no solo el mundo, sino también a nosotros mismos. Si esta historia te conmovió, te invito a suscribirte, dejar tu like y compartir el video con alguien que también disfrute de relatos llenos de emoción, ternura y enseñanzas. Gracias por acompañarme en esta aventura.